sana ububingken na tayo nga hintay nga di kanta panang sarap mo ken Jesus nariti kapya idiritay nga di kanta di kinatanong na Hosana, Hosana Yamin sa baten tiyapu Wenintay amin sa rapwen tiyapu Wenintay amin tayawe tiyapu tayo taysot salakan tayo. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo ti Apo adda kuma kada kayo. Kakabsat iti daytoy umuna a Domingo ti Adbiento saganaen tayo ti puso tayo ti biag tayo rumbeng laeng nga sidadalos addaan kinapakumbaba ken kinamanagayat kabayatan ti panangururay tayo ti isasangbay ti mangisalakan kada tayo agkamataleg tayo ken kuana ta iso kukuana tayo babaen ti wagas ti panagbiag tayo tapno nga rod maikarita ang makiranod iti daytoy na santuan a misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi kan managayat. Iti si bababawi anakem ko na tayo, agkonpisarak iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid kan liway ko. Basol ko unay, iso ngagpakpakaasi aken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasi dakuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kumatiman nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Basbasul mi, pindot nagkurkurangan mi, katalawen nakam kati, nakalmesan na kempos puso mi. Kristo mangasika, Kristo pakawanem basbasul mi, pindot nagkurkurangan mi, katalawen nakam kadi, nakalmesan na kempos puso mi. Apo mangasika, Apo mangasika, pakawanan basbasul mi, pindot nagkurkurangan mi, katalawen nakam kadi, nakalmesan na kempos puso mi. Nakalmesan na puso mi. Kumararag tayo.
Dawatin mi kan ka uman nakabalin a Dios, ta ipaay mo kad kadagiti mamatiken ka ti umiso a panagnakem, tapno sabtenda ni Kristo, babaen dagiti nainsengpetan nga aramid. Iti kasta maikaridan to a makipagtagikwa iti nailangitan a pagarian. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso a makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Daytoy ti mensahe ti Dios nga inted na ken ni Isaias nga anak ni Amos, maipapan iti Huda ken Jerusalem. Kadagiti masakbayan nga aldaw, ti bantay a nakabangunan ti templo, isunto ti kangatuan a bantay. Adunto dagiti nasyon nga agturong ken kuana, ket kunanto dagiti tattao da. Sumangat tayo iti bantay ti Apo. Intayo iti templo ti Diyos ti Israel. Adalen tayo ti kayat na nga aramiden tayo, magnatay iti dalan a pinili na. Agapo iti Jerusalem ti panursuro ti Apo. Manipod syon, agsao kadagiti tattao na. Pagkakapyaen nanto dagiti dadakkel a nasyon, pandayen danto nga arado dagiti kampilada. Pagbalinen danto akumpay dagiti pikada. Saanton nga aggubat dagiti nasyon, saan danton nga agsagana a makigubat. Ita, da kayo akapututan ni Jacob. Magnatay iti lawag, nga ited kadatayo ti Apo. Ti sao ti Apo. Naragsakanak idi kinunada, intayo iti balay ti Apo. Naragsakanak idi kinunada kanyak, intayo iti balay ti Apo. Ket ita o Jerusalem, adda kamin iti uneg ti ruangan mo. Nabangon manen ti syudad ti Jerusalem, ano ornos ken sangsang kamaysa. Ditoy ti umayan ti tribo, wen dagiti tribo ti Israel, tapno agyaman da iti Apo, kas naibilin kadakwada. Naipasdek ditoy ti trono, a pangukuman ti ari kadagiti tattao na. Idawdawat yu nga adda kumakapya ti Jerusalem, sapay kumata rumang ay dagiti agayat ken ka. Adda kumatal na iti uneg ti bakod mo, ken talged dagiti palasyo. Gapu kadagiti gagayem ko ken kakaduak, kunak iti Jerusalem, sapay kuma taadda talnam. Gapu iti balay ti Diyos, nga Apo tayo, ikarkararag ko ti pagimbagam. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Amuyo ti kanapeggad ti agdama a tiyempo, orasen ti panagriingyo. Tas asidegen ti panakaisalakan tayo, ngem ididamo tayo ti mamati. Lumabasen ti rabii ket bumigaten. Iwaksi tayo dagiti arami ti sipnget, ket iwaksi tayo dagiti igam ti lawag. Agbiag tayo anatakneng, kastat tao nga adda iti lawag. Awan tinalabes a panagragragsak, wenno panagbarbartek. Awan ti kinaderrep, wenno naalas nga aramid. Ket awan ti apapa, wenno imimon. Ikawesyo ket di ni Apo Heso Kristo, akas armasyo, ket isardeng yun apagustuan ti dakes at arigagay dagiti bagbagiyo. Ti sao ti Apo. Amang tibiyag
napudno. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, kas itinapasamak idi tiyempo ni Noe, kas tantumet ti mapasamak, inton umay ti anak ti tao. Kas kadagiti aldaw, kasakbayan ti layos, nang nangan, nagiinom ken nag-asawa dagiti tattao, agingga ti isiserrek ni Noe iti daong. Di daam mo ti mapaspasamak, agingga idi umay ti layos, anang yanod kadakwada amin. Kastantumet ti mapasamak inton umay ti anak ti tao. Iti dayta at tiyempo addan to dua alalaki nga agtrab-trabaho iti talon. Maalan to ti maysa ket mabatin to ti kadwana. Addan tumet dua babae nga aggilgiling. Maalan to ti maysa ket mabatin to ti kadwana. Agsagana kayo nga rod, ta saan nyo nga ammo, iti aldaw ayaay ti apo yo. Laglagi penyo, ano ammo kuma ti ama ti pamilya, no anya nga oras ti yaay ti mannanakaw. Siririing kuma, tapno saan asirken ti mannanakaw ti balay na. Daytoy ti gapona amasapol, akanayon asisasagana kayo. Taumay ti anak ti tao, iti tiyempo adiyo ipagpagarup. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Muyo ti maysa nga apalak unay. Uri kadagiti kakabsat ko nga papadi. Ay umapalak unay. Anya dito nga apalak. Daytay man no kumano addamisan ke umay daktok-tok-token. Apo agmisa tayaon. Daytay ngay nagmayat ko mga daytay anda ko nada nga manunga oras na turog mo ko daytay sikat umay daririingan gaputi kinaturog na nakumaday niya. Pulos kanyak. Ora di seminaryo. Gumatang kami pa iti alarm clock nang runa di bagyo ta naglamag. Adda di alarm clock mi kring. Ti ibot-botos mi nga kanayon nga agbalin nga bell ringer ka daytay turog. Kasyak sakbay nga agalarm ko or orayo ko di mo la agalarman ganla dete diya ka mo no apa yang naka adya mo no dagita panagririing kada ko ke nakarkaro kanyak di siya mapapalak ka dagiti daduma nga kasla kanyayo nga ala agkat-katay kay nga maturog nga ore kugkug taramon ka ore dagita kabalay ko ore agkikinamat ti pusa iji bubong min ka syakto pay lapan mangbugbog ko kitaem ida agkat-katay ore dala agmangmangmang ti katay da so kung nagangot na pungan nyo, tika mamangma ka, kakakatay ka. Siya kahanak nakakasyamin, man manuak nagsigig. Kaya dyan apapalak dati ko mga nagmayat ko, madaya turog. Haam nga minta pa yan na isigsigod. Uray di ubing kami. Ni manong ko, mapangka magpaspastor, ti parbangon ito. Asidag ti kabarita Santa Lucia day jayan. Nalamag, nakakapikang ka, agring kan, no, kung nakariing akon, kung naknadagosan. Taamok di schedule nan no anya day no alas 2 ti parbangon iti patpaturugak idi ka jibukot tinuang amuyo tinuang karabaw. Ay jayak nga maturog tapang ka magpaspastor nga nasapa. Iso nga uri din na panag information house kadakwa awang problema tiriing sakbay nga agpatit nakariingan di jeri nakaslakas. So nga how I wish ko mga daytay umay daktug-tugtugan nga apa og misa tayo. Awanen nakapamintlo akto nakariingan katkatay pala dagita kabalay ko. How I wish ko mga daytay bugbugkawan dakmat datay nga ita ko ma-English ka kunada ka hey wake up kunada ka datay mga Ilocano ay nauram di may bayan turog datay umag ka anya ti pa nagre-ring ni inang yaw tamukat yaw agayosad awang kanyak sakbay pala awanen ta apaya naruwam nasapa nga diya ka mo no apaya nga kasjay so basit la karasakas narabaw ti tuturugak nga tao iso siguro nga hanak nga dimakkel kaya dati ko na agreedam in our first reading oray dati may ibasa tayo ni may kadwa oray ti
ti Ebanghelyo tayo. Anya ti ibagbaga na, at datay gaminan ti Adbyento, baro, kabarbarot pangrugyan ti liturgical calendar tayo, tattanga aldaw. Naggibos idi kalman. Ti maudi idi last Christ the King, tatamang rugi tayon. Isong adda tayon ti cycle A. Kalkalpas ti C. Cycle A. Katata, gaputa mangrugi ti liturgical calendar tayo, iso daytoy. Kitain nyo di kwa. Kitain nyo di sequence na dito liturhiya tayo. Tapno maawatan tayo. Anya ti umuna. Dayti data sinindyan tayo nga naidapay ki di mat. Depom ta electric pan iyan ni kumpadre tapno kwa. Upat nga kandela ti Adbyento. Anya ti Adbyento. Kaming panagsagsagana. Dati upat nga kandela, representa ti upat nga Domingo met nga panagsagana. Anya ti isaganaan tayo. Tiyaay ni Apo Jesus iti maikadwa, the second coming. Into no December 16, aging gana ti December 20, 14, tumarambakan tayo di first coming di pa nakaipasngay ni Apo Jesus. Katatano kitaan tayo ti sequence, ti kalendaryo tayo, saganaan tayo, ti tatta, second coming, maipasngay, agdalyasat ni Apo Isos, agtutuok, aging gana nga iso na kaari, dayje tinalpas, iso ti irugi tayo. Kaanya ti saganaan tayo, kasano ti panagsagsagana tayo. Anya ti rumbang nga isagana tayo. Hindi mo na nga maibasa ko na into no umay, dagiti gayang, dagiti pikada, aramidan danton nga kumpay, dagiti kuadan aramidan danton nga arado, awanton ti aggugubat anas nasyon. Katata mabayag pay akin aggugubat mo tinas nasyon naan. Uri ti Pilipinas ka aggugubat tay pa yan, di kapilitan nga mabayag pay ti second coming. Kay sagana tayo, anya ti sagana yo, idi ti maibasa ko na kasle ti umay ti layos, idi panawon ni Noe. Anya ti inaramid da, nagiinom, nagbarbartek, nagpulpulutan da ti igat, aging gana nga, agdunger-dunger da nga nabartekan. Aging gana nga, imay ti layos, handa nakasagana. Kati ibagbagana, dito umay na, agsagana tayo. Kas ano ti panagsagana, anya ti isagana tayo. Ada nakadwak nga, anya na ganan, ada nakadwak nga nagbiyahe edi, nabiitak pa'y nga padi, mapang kami di abroad. 3 weeks nakasagana di maletanan. Ngam inal daw, apan nasirip-siripon, no anya ti kurang na. Apan naman i-checkan, at dapay listaan na. Tuno ka, baka addan nalipatak, apan naman bukal itanan. Nang addan, kompleto daytan, kinuna-check mo mutan, baka addan nalipatak. Apan nakit kita na mo, nagbayagan nga nagsagana. Di pa'y rumuwarin tagsagsagana. Ay, di nagbiyahe kami, nalipatan na di charger na isulat ta. Sagana. Anya mati sagana tayo da tayo. May isang klasik nga story, amuyo da ito yan. Ipading nalaing, mistro yung seminaryo, kunada kinarit na yung seminarista, apo anya ti aramidam no into no bigat ka kanibusana ng tilubong. Kanya ti aramidam na agpimpimpong ngamin, agay-ayam ti table tennis. Kanya ti kunana, apo into ngayon kanibusana ng tilubong anya ti aramidam. Kakunana ka na padi, ituloy ko ati agay ayam ti pimpong. Apa yan no kunana kanibusanan ti lubungan, agtaray ka, da kayo nga baba nang, ingka isagana di bankbook yo. Kanibusanan ti lubong nubigatan, pangipanan nyo takwartayo, masayang. Ingka pakawanan ni nanang mo nga dijay aging gana di tanam ka ingka agpakawanan ta ni katugangam ka hab mo nga mapakawan gaputan nakakayat idi nga manugang. Anya ti aramidem no kanibusanan ti lubungan. Ingka agpakawanan ta pamilyam gaputa irururumun mo. Ingka ipadawat ken di ka arubam day tamuhon nga pagapapaan yo. Ang tiyaramidon no kanibusanan ti lubong. Apaya nga orayon tayo, di maudi nga biyahe nga kuna tayo last minute. Ti panagsagsaga nga ibagbagana, ibiyag tayo nga nakapukos iti kinasaya at agbiag a kinasingpet. Agbiag, ikarkarigatan ti agbiag anadalos. Ura ino agkara itublak tayo, ikarigatan tayo ti agbiag anadalos. No pamakawan ko na tayo, no adda nagbasol ka na tayo, tatana mo orayon inton bigat.
Taday tagpanag nga sakit tinakam mo, high blood ti maawat mo ton bigat. Dahil kinatangsit nga pagtangtangsit mo, tangsit ka garod, napay ti amon, nasaya, sakit ti alaen ng ton bigat. Isungan ti ko na, ti panagsagsagana, di inal daw abiyag tayo, nakapokus tayo no sa dinno ti ayat, sa dinno ti kinapakumbaba, sa dinno ti pudno a panagserbi. Agpokus tayo, jibiyag tayo, hanga jibiyag ti sa bali. Dahil ti gamin ti sakit tayo nga, Ilocano ka, Pilipino, man nakibiyang ti biyag ti sa bali. Sisasagana, tauray no umayan, hamong orayan ti bigat. No daddo magamin kanya tayo ko, hantay nga agbibiyag. Apaya, ti pagbibiyagan tayo, jibuteng tayo into no bigat. Anyan to nga tatibiyag ko into no bigat, napukaw mo jibiyag mo tatangal daw. Hanggang makapagragsak tatangaal daw, tati pampanunutom, di jay tumasaba, isugarod nga, inggi imot ka. Apaya, apayo min imot, apaya, urayan na, urunungan na parabigat. Apaya nga hantay nga makapagragsak, apaya nga hantay nga makapagbiag tata. Iso ti kunana ka, no kaya dito pa nagkonpisar kayo. No handak nga kaya, haan laeng, ingkay sa bali. No, umayon tatan, end of the world no kunana ko man kanibusanan ti lubungon, nulukatan na tapusom, anya mo nagyan na. Oh! Anya mo nagyan na tapusom no umayan. Baka lukatan na ka, dadtata gurgura, dadtata kinatangsit, dadtata sakit tinakam, liniputan da ka, di mo ammo ti mamakawan, ay kano naggaraw ta na daong ninoen akan, na iyanod ka, ang ka maisalakan. Kanya ti isagana tayo, kang runaan, ipuso. Dagito'y ramrambak tayo, dagita adventrate, dagita silaw, dagita naranyagan pa ita Christmas light tayo, Christmas tree tayo. External na dagita. Ngam ti ad-ad na nga manglawag king ka, tinasaya at nga panagsagana, dayjay nalintag. Ikarkarigatan nga nasingpet nga panagbiag, uray no maabak tayo no dadduma, uray no agkamkamalitay no dadduma, sublianan dahi kayat na. So ti ko nakgarod nga, uray ka nagranyag ta Christmas tree yo, no nakarupanget metarupayo, tanagsipnget mo di kaunggan yo, sayang, artificial la dagita. Ngam tinapatpatag tilawag, kas pangarigan ko ma, dahi relasyon yo nga pamilya, nalawag, ado tinasip nga ti relasyon na nga pamilya. Ura di agasawa. Kadagiti anak. No dadumag haan nga makapaglawag gapota adda bahid na haan nga nasaya at nasipnget. Nga relasyon yung agkaaruba. Iti kabutang makakaaruba ka ti agra amin nga manok nga tumpak di inaladan nyo ke puudan na ramay na kadalang rod markanan. Taga Salcedo day ta. Aging nga na di relasyon yung agkaaroba, anya ti serbina nga, adda sansanikwa, adda ad-adal, adda mo't kukwa tayo, ngam nagsipngot mo, jibiyag tayo, taawam mo na saya at alangan-lagan tayo. Sayang. Sayang. Haantay nga makapagbiag na saya at tatisip-siputam, main-insecure ka kindi ka aroba. Sayang. Anya ti pa nagsagsaga ng ibagbaga na, ikarkarigatan nga si Dadalos. Uray no umay to no bigatan, maituloy mo jar aramidam nga addaan kapyakin ayat. No maikang katigundaway nga agserbi ka dagiti kakabsat mo, ipapati mo, buhusam ti ayaten, ikam ti pudpud no nga pa nagserbikin kinapakumbaban, ta sayang, di tay lang ammo no bigat. Hamo nga orayon nga, into no, agretairak, into no, sumarsaro no sakon to pakawan. Sayang, di tayo amua. Iso ti kunana, agsagana, agridam kayo, kunana, naridam nga tao, iso day jay, agbibiyag ti kinapudno. Pangalaan tayo ka di tipigsa tayo. Pangalaan tayo tilawag tayo. The truth will set you free, kunana day jay. Anya ti kinapudno. No nagkamali ka, anugutemon, sublianam ti kinalintagan, no adda na kapasakit king ka,
Don't be affected by the mistake of others kunana dayay. Haang ka nga agbiag, gapo ti kamali, ti kabsa mo. Tano daduma, danang pasakit ka na tayo ka. Awanan, agbibiyag tayo, eje kamalina. Kakamalina nga rod. Naabak ka. Hanggang agbibiyag gapot insecurity mo kadagiti daduma. No, marinam nga, naparaparaburan gapot ti panagsakripisyo na, ibiyag mo no sinno ka. Ham mo nga padasin, ti agbiag nga kasking kwa na, tanaabak ka. Ham mo padasin nga, isuot sapatos na tahang nga si ka. Kasano nga isuot ko ta sapatos na kadwa, rapang-rapang nga rod ti si isakak, masapol nga nalawa. Isunod at duma ko na tayo, agsagsagana, uwan. Mano nga, tawon nga, ramrambakan tayo. Mano tawon nga, celebraran tayo. Ngam ayan na di pa nagbalbaliw ka na tayo, ayan na di jay kuna tayo nga kinadalos, ayan na di jay transformation nga ibagbaga tayo. No daduma ka agbalin iso dayti kung kuna tayo, agbalin dalaeng nga dekorasyon. Adbyento. No daduma no han nga umukuok diri na tayo, no han nga kumagat tayo, agbalin laeng nga dekorasyon. Oray ti Christmas. Kung agbalin laeng nga dekorasyon, no haan nga magna, no saan tayo amang rina. Iso nga ti kung kunana nga panagsagsagana at datoy. Ti kunana nga kanayon nga si riridam daytoy. Uray no umay nga kaslaman na nakaw, di tayo amuno niya gundaway, awan ti danag, tapaya nakasagana. Nadalus, ikarkarigatan, uray pa adda pagkapsutan. Ikarkarigatan, uray pa no ado ti pagkurkurangan. Daya ti attitude nga kunana nga nakasagana. Nagtitinulong tayo, agsisinaranay tayo, tahan mga kabalan ti may maysa. Kas may maysa nga gimong tattao ti Diyos, na iparparinam ti ayat, iparparinam ti kinapakumbaba, na iparparinam ti dungngom iti kabsat mo, nakasagana daytan nga puso, awan ti kabuteng na dayta a puso. Paduyak-yak tayo iti pamati, mamatiak iti may sa Diyos, ama aman nakabalin amin. Kaya iti may sa nga apo ni Jesu Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos. Nagtao di ti ama, ti sakbay ti amin na tiyempo. Diyos sa nagtao di ti Diyos. Napaypay so a Diyos sa nagtao, tinapaypay so a Diyos. Naiyanak saan anaparswa. Diyos sa kasmatlaeng iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pan nakaisalakan tayo. Imulog ang naggapo sa dilangi. Iti pan nakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao. Kas tamat anailan sa iti krus, gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem. Nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat. Imulis sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamatiak met ti Espiritu Santo, nga apo, isu agtao di ti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamatiak met ti iglesia amay maysa, santa, katolika ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti may sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaeg ti panagungar dagiti natay, kan ti panagbiag ti lubong amasakbayan. Intay dawatin iti Diyos nga ama tayo, amang ibaon tumanen ken ni Apo tayo nga Hesus Kristo nga umay dito'y lubong, tapno umay na iyeg, tinaan-anay apan nakaisalakan, iti isang katauan, tunggal kararag ko na tayo, Apo tinamnama, denggam kad ti kararag mi. Idawdawatan tayo ti iglesia nga agdaldaliasat iti dalan ti panawen, tapno agnanayon kuma as isasagana as sumabat iti Apo, kumararag tayo iti Apo. Tapno maadaan tinaan-anay akapya dagiti amin a nasyon dito'y lubong, ket iti kastoy awagas sa ganaen dagiti tattao ti idadateng ti pagarian ti Diyos, kumararag tayo iti Apo.
para kadagiti mangidadaulo kadatayo iti gobyerno, tapno trabaho da kuma akan kanayon tilinak kental na kasapulan dagiti umili, iti natalinaay a panagbiag. Kumararag tayo iti Apo. Idawdawatan tayo dagiti mamuawanan iti namnama, tapno ti pamatida iti isasangbay ni Kristo, ti mangted metlaeng kadakwada ti baro a kaipapanan ti panagbiag. Kumararag tayo iti Apo. Para kadatayo nga dito ita, tapno ita iti intay panagdandanag kadagiti banag iti daytoy abiyag, ken tinal daw apakakumikuman tayo, saan kuma nga iso ti laped, ti dadateng ti mensahe ni Kristo kadagiti puso tayo. Kumararag tayo iti Apo. Agulimet tayo matdawatin dagiti bukod tayo apanggep. Ipanggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo tinamnama denggam kat ti kararag mi. Apo mi a Diyos, si katinamnama ken masakbayan ti amin a tao, patgam kad dagitoy nanumungon unnoy miken ka, ta si kalaeng ti Diyos aday dayawen, ken itantanok mi ita ken iti agnanayon. Tuniken ka, Apo, sa sabot niya na lumong. Yaman niken ka, managparabor nga watem pasantuem idam. Daytoy tinapay pasantuem kumam. Ken daytoy arak nga itay datun niken ka. Ket sabay lakumang tamay kariday ti padayang. Apang supapak mit tinadungo mo ama. Daytoy tinapay pasantuem kumam. Ken daytoy arap nga itay datun niken ka. Ket sapay lakumang kamay kariday ti padayang. Apang supapak mit kinadungo mo ama. Itatun niken ka, ragsak mi nga aldag mo. Agyaman niken ka, managparabor nga ma. Watem pasantuem idam. Daytoy tinapay pasantuem kumam. Ken daytoy arak nga itay datun niken ka. Ket sapay lakumang tamay kariday ti padayang. Apang supapak mit kinadungo mo ama. Daytoy tinapay pasantuem kumam. Ken daytoy arak nga
pagay ti padaya apang supapaknit kinadunggo mo Ama. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaiayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket maipaaya pa kay daydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Awatem kadapo dagitoy daton nga innalami kadagiti imparabor mo metlaeng kada kami ket iroknoy mi idaken ka ipaay mo kadi tati panagserbi mi kan kaditoy abiyag agbalin a pakagunudan mi ti gungguna ti agnanayon apan nakaisalakan gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Pudno unay amay ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi, ada kami iti amin na tiyempo ken diso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Iso ididamo na ti imay, inkawes na tilasag mi anakurapay, ket sinungpot na nga intongpal, day di inggakat mo kadagiti tiyempo akadaanan, ket inlukat na kadakam ti dalan ti pan nakaisalakan. Tapno inton pidwa na ti umay, kat mapakuyugan iti dayag akaranyagan, isunton ti inkam panangawat asilalatak ti insagot na akinagasat, iso nga inkarina, ket namnamaen mi asiriridam. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, kadagiti tronos ken dominasyones, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo Diyos dagiti amin napaswan. Ilait kanda kanaknoda Iti pagkaydayawan Usana, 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 Usana iti kangatwan. Usana, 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 Usana iti kangatwan. Madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Usana, Usana, Usana iti kangatwan. Usana, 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 Usana iti kangatwan. Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paaymo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, ket ti paaymo ida kada kami, abagi gandara, ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy kadaytoy ti bagik isu maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana,
Alain nyo katuminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darak. Dara ti baro ken agnanayon atulag. Iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagunga, inaka minsalakan, nanupot sa ngalubukan. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungan, inaka misalakan, malupot sa ngalubungan. Itingarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano diti bagi kan dara ni Kristo, pagkaykaysa na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan, kat parayrayom ti ayat na anadyusan. Laglagi pam mat ni Leo a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, nagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon na biag. Kat makiranod kam to kenainggasatan na Birhen Maria ngay nati Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka ditoy daga. Makikadwa kam tukad met kadakwada ang mangitantanok, ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
Inakamay baybayan na umanlugo iti suliso keri salakan dawatin mi kan kaapo, ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi, kan iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuha na ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbabakin napnon ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay aming kapya. Cordero di Dios, amang ikat kadagiti basbasol ilugod, asyan na kami. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagaasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing o may kakanyak, ngem ti may salaeng asaom mapaimbag tontoy kararwat. Siksik ang
Diyos, hintay rambagan, siya na asagot, pagrarama na, tayo sutibiyag, amin nagapan, rigat kenam ay mas pagkamangan, anyaman na banag, antay biruken, anyaman na rigat, antay parmeken, agpaisu, di Diyos tulaeng, iretken nam nama, intuag lemeng, di ayat ti Diyos, antay rambakan, siya na asagot, nagrarama na, tayo sutibiyag. May kauapo at nagrigat ka, agpay ti amin, amin na parswa, managkatipen, amin nakita, ited mo di ilim, iwaya-waya, iyaya ti Diyos, hintay rambagan, siya na asagot, pagrarama na, tayo sutibiyag, amin nagapan, rigat kenam ay mas pagkamangan, ti ayat ti Diyos, hintay rambagan, siya na asagot, pagrarama na, tayo sutibiyag, amin nagapan, rigat kenam ay tas pagkamangan.
Kumararag tayo. Apo ornosem ada kami amada mga agdaldalya sa titibaet dagiti aglaba sa banbanag ay ayaten min dagiti nailangitan kiti pategmi dagiti banbanag adin tumapukaw pagbanagem kadi pagimbagan mi ti masansan apan nakiranod mi kadagitoy a misteryo gapo ken Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Agtugaw tayo. Kalpasan ti na Santuan a Misa maaramid ti meeting, regular a meeting tayo dagiti lideres, dagiti adda akem na. Into no December 4, madanon kumeten ti sangapulo ket siya matawon ti kinapadi. Kadang gayan dakto nga agkararag, aramiden tayo ti Misa, mabalin siguro ti 9:30 iti bigat. Kararagan da kami ta ado ti panubok ti biag adot pakarigatan adot pakasuutan ngem ti pangalaan ti pigsa tayo iso daytoy kararag iso nga dagitoy makasangon to may kayo danggayan dak anyo namnamaan nga adda kaninyo na may mayat no agbalon kayo tapno sigurado nya wen alas 9:30 to ti bigat tapno pagyaman iti sagot kinapadi sa nga pulo ket siyam tumakder tayo. Apo adda kuma kada kayo. Agdumog tayo, tawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Lawagan pasantuen, ken pagasaten na kayo kumati man nakabalin ken manangaasi a Dios, da kayo amamati iti daydiya ay ni Kristo, ken mangnamnama iti yaay nanto manen. Papigsaan na kay kumati pamatiyo, paragsaken na kay kumati pananginanamayo, parigtaan na kay kumati panagayatyo iti Diyos ken iti pada a tao. Iti kasta da kayong agragragsak itati yaay tinangisalakan, inton pidwa na ti umay, pagasaten na kayon to nga iragpat iti agnanayon abiyag. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, bumaba kat agbati ko mga agnanayon kada kayo, ken iti pamilyayo. Nalpasin ti na Santuan a Misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Dragsak daytoy na naputay atoy kararwag amang iyepkas ken kama tuy nanunay aganta agyaman na iti amin amin abanag awan nga tan na sinsin ang ayab pinapudpud mo apagdalkan agyaman na iti dagesin lisina di matugon di nga undas apang subay